Unboxers, kali ini kita kedatangan mechanical keyboard dari Vantex dan ini adalah seri MK852 yang menggunakan switch warna coklat, dan ini gradient RGB tidak full. Dengan harga sekitar 300 ribuan kita sudah mendapatkan anti ghosting keys, ada fungsi makros juga, dan kita mendapatkan dual shot key caps di mana printing dari fontnya ini 2 kali, jadi lebih awet ya font-fontnya ini. Terus ini ada ciri khas dari Maxcore MK852 ini adalah tombol di sini rotator, bisa dipencet dan bisa diputar, ada beberapa fungsinya juga. Terus karena ini Outemu switch, biasanya standar ya 50 juta klik ketahanan dari si switchnya ini, dan juga ada beberapa fungsi-fungsi multimedia seperti playback, ada aplikasi, dan juga volume up, volume down, mute, dan beberapa fungsi yang lain. Ini di belakang saya ini sudah ada, jadi kalau penasaran bentuk aslinya bagaimana, saya sudah memasangnya di komputer yang di belakang saya ini. Dan ini seperti ini tampilannya teman-teman. Maxcore MK852 yang saya beli ini merupakan seri termurah yang saya temui untuk keyboard full size yang menggunakan mechanical switch dari Outemu warna coklat, dimana rata-rata keyboard yang full size untuk mechanical itu harganya 400.000 ke atas semua. Yang termurah yang pernah saya beli sebelumnya adalah GK400F dari Hewlett Packard dan juga Legionnaire MX3.1 dari Rexus, namun switchnya bukan Outemu melainkan Content. Menurut saya, keyboard ini tuh cocoknya untuk kalian yang baru memulai menggunakan mechanical keyboard atau ingin menghadiahkan ke adik kalian keyboard mekanik dengan Outemu switch, karena harganya itu sangat terjangkau sekali. Meskipun build quality-nya tidak sebagus harga-harga yang 500 ribuan ke atas, bahan plastik ABS-nya ini sudah cukup mumpuni untuk keyboard 300 ribuan. Ditambah lagi ada dukungan software untuk mengontrol lampu-lampu yang ada di keyboard ini, dilengkapi dengan makros dan key assignment untuk mempermudah pemrograman keyboard ini. Salah satu fitur dari keyboard ini yang saya cari adalah adanya Windows Lock, dimana kalau saya bermain game tidak sengaja memencet tombol Windows, saya tidak keluar dari game karena Windows-nya memunculkan start menu. Dan ini juga sangat bermanfaat untuk kalian yang memerlukan fungsi ini. Sebelum kita melanjutkan bahasan kita, ada baiknya kalian subscribe dulu agar tidak ketinggalan informasi menarik lainnya di video-video selanjutnya. Ada 20 varian warna lampu yang diberikan oleh si Maxcore MK852 ini. Selain menggunakan software, kita bisa mengaksesnya dengan kombinasi tombol FN dan insert untuk mengganti jenis-jenis lampunya ini. Dan untuk meresetnya, tekan tombol FN dan page up atau PU. Untuk mengurangi intensitasnya juga bisa menggunakan tombol FN dan arrow bawah, arrow atas, serta untuk mempercepat atau memperlambat efek yang ada bisa menggunakan FN arrow kanan atau FN arrow kiri. Buat kalian yang malas menggunakan kombinasi tombol untuk mengurangi atau menambah cahayanya, bisa menggunakan rotator di kanan atas ini, tinggal diputar saja atau dipencet untuk mengganti profil-profil yang ada. Profilnya ini ada yang M1, M2, M3 hingga M5. M1 hingga M3 ada di tombol kirinya ini. Dan tombol M4, M5 ada di angka 9 dan angka 0. Predefined profil juga disematkan di keyboard ini oleh si Vantex dengan mengakses tombol FN dan angka 1 hingga angka 8. Kombinasi tombol FN dari 1 hingga 8 adalah mode balap, mode League of Legends, mode Counter Strike, mode PUBG, mode League of Legends 2, mode balap 2, dan yang terakhir adalah World of Warcraft dan mode Dota. Selain predefined profile, kalian juga bisa menggunakan FN9 atau M4 ini untuk merecord custom warna dari beberapa tombol yang kalian set sendiri.
Setelah selesai, kita bisa menghentikan recordnya dan akan menjadi semi permanen seperti ini. Untuk merecord, kita tekan Fn dan tombol N ya, atau tombol record dan tombol stop. Untuk mereset, kita tinggal tekan Fn dan tombol page up, atau ada gambar seperti panah lingkaran. Dan settingan keyboardnya akan kembali ke settingan pabrik. Seperti yang saya cerita di awal, ada rotator button yang bisa digunakan seperti ini. Kita tinggal tekan lalu tahan, dan ini akan menjadi volume button seperti ini teman-teman. Kita bisa menaikkan atau menurunkan volume dan menekan tombol playback di sebelah kiri buttonnya juga. Tidak banyak keyboard 300 ribuan yang dilengkapi dengan software menggunakan switch OTEMU lagi, dan ini full size pula. Terus kualitasnya ini memang tidak terlalu wah banget dibandingkan dengan keyboard yang lebih mahal. Di bagian belakangnya teksturnya ini mirip dengan HP GK400F yang pernah saya review. Karetnya ini ada di bagian bawah dan juga di bagian head adjusternya. Yang atas ini adalah plastik, seperti plastik mika, ada bergerigi gitu, jadi tidak terlalu solid gripnya. Cuman kalau teman-teman punya mousepad yang seperti ini yang lebar, harganya 80 ribuan, mereknya HP, bisa cari di toko online. Mungkin akan lebih membantu kalian yang menggunakan keyboard seperti ini untuk bermain game, sehingga gripnya lebih kuat. Jadi kesimpulannya adalah untuk kalian yang budgetnya pas-pasan, ingin mencari mechanical keyboard yang switchnya sudah OTEMU, full size pula, ada softwarenya, Maxcore MK852 ini adalah pilihan untuk kalian. Namun untuk build quality yang lebih baik, kalian perlu menambah beberapa puluh ribu lagi agar bisa mendapatkan keyboard yang build quality-nya lebih bagus seperti seri Vortex atau HP. Terakhir adalah kita akan mendengarkan suara dari keyboard ini sehingga kalian bisa menentukan apakah keyboard ini sesuai untuk kebutuhan kalian. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke Google, nyalakan lampunya. Baiklah, menyalakan batis 9 WRGBW WB.